E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow pait ya ki video ha u new channel. Tæ ha kani ka video kwah u pynsniaw cha phi, wa da pynuiñ ka Pakistan ya u chipai ka India, u wa chah kem ha ki chipai ka Pakistan. Tæ chwa wow sdang i, ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki video wa thymme. Tæ ton sdang i. Hadien wa da rem jur ka Pakistan ha ka thma, heiwa wat u chipai heh ki leh da yut re u chapoh bunkers, wei da pyndem noh ki deiwa pan ya suk, wei deiwa kular leh wym leh de ki neini chakhmat. Tæ ne ka sngi wan da pynuiñ noh ki ya u chipai BSF u wa da kem ki hachwa u sdang ka thma. Uni u chipai BSF toh u wa da tip pyrtuit kam u Purnam Kumar Shaw, wei da chah kem u ha ki chipai ka Pakistan ha ka 23 tarik yong u bnai wa da dep, iwa mut mar wa dep iwa chia ha Pahalgam. Uni u chipai da chah kem u hadien wa kap chiliang bakla u ya u international border wa em hajan Firozpur, Punjab, heipor wa lai duty u ha itæ i thaw. Heiwa hadien wa da chah kem u leh, da dawa pyllait ka India ya u, tangwa ym bien ka Pakistan u pyllait ya u, kat wa dang nep ki reiñ ko. Mynda dep ka thma, da rem jur wei da tieng ko ya ka India, kamtæ da pyndem tdong ko, wei da pynuiñ noh ko ya kiwa toh toh hi ki yong ka India. Da pynuiñ ya u ne i step heipor kamwa 10 chiteng, ha ka Joint Check Post ha Attari, Amritsar. Dang ini wat chi sngi ar sngi ka kurim u leh da pynsniaw ko yei sniawsih wei langam ya u, deiwa ong wa ngait skhem ko wa daw wan yung biang u. Kamtæ ne ka sngi da poi yung sakhiat u, wei da kmen bha ko. Neiliang u pa yong u wan da ong u, wa ym ye u u mutdur wa pynuiñ sakhiat ka Pakistan ya utæ u khon u, deiwa e khublei leh ya ka sorkar. Tæ da chna skhiat wa tieng ki heh ka Pakistan ya ka India dei yong wa em bait, haduh wa da phah pynuiñ leh ya uni u chipai dei suk. Tæ du kini donhi, ya subscribe, like, wei share ya ki video. Khublei chibun.